Biag ti tao. Romay, agtapos itan. Amangan no nalipatam ti petsa ita, nakong. Ah? Yawatmon atay para kadakami ken ni tatangmo. Wen, nanang. Sagto 2,000 kayo ken ni tatang. Oh, oh. Awan nayonnan. Dayta pay la ti maitedko, nanang, ta adda paggastusanmi iti asawak. Apay, agpagpagatang manen iti baro a bagna diay asawam? Wenno agpareban manen? Saan, nanang. Agkasangay diay anakmi inton umay a lawas. Aghandakami, uray bassit. Gumatangkami met iti cake. Puyotan diay apokoyo. Na, ay na. Dikay kadi gastos a gastos, anakko. Narigaten ti panagbiag ita. Aginotkayo. Uray saanen dayta handa-handa. Adu la amin. Baybay-anyon dayta. Ken maysa, saanmo met a putot diay anak ni baketmo. Apay a gastosam? Ha? Agruam met dagidiay nga aginan. No apay met ngamin nga inasawam daydiay a babai, ket disgrasiada. Uray datayonto latta, nanang. Tapno saanen nga agpasugno diay anakmi. Anakmi nga? Anakmo aya daydiay? Siumanmo laeng. Ania? Ken apay, diay anak ni Rowena ket ti mapatpatuloken. Saan a. Ipatangkenyo met ngamin a dikay aghandan a. Nanang. Sayang laeng ti ipakpakanyo kadagiti tao. Imbes nga itedyo koma kadakami iti amayo. Ta isu pay met a ti paggatangmi iti naimas a sidaenmi. Ngem, nalala, bagbagaanyo ngamin diay anakyo. Ibagayo, ta uray saanen nga agselebrar iti birthday na inton sumaruno. Gastos laeng dayta. Nangasawanto met a dagus ni Romay. Wen ngarud a. Daydiay ket a babaen ti mairanranaw iti matmatgedan diay anakta. Uray koma no balasang daydiay a babai idi inasawa ti anakta. Ken uray koma no adda trabahona kunam. Ngem para balay met, saan met a makatulong iti anakta. Wen ngarud a. Di pay la sinaan ni Romy daydiay a manugangmo? Aha, manugangmo a. Ah? Ni Sinaida idi ti kayatko a manugangen. Ngem saan met a kinayat ni Romay. Aho! Ania met ngamin daydiay nga iritritom met iti anakta? Ne! Ah, sikan sa met ngamin ti agkursunada iti daydiay a Sinaida. Ay! Agtalnaka man ti lalawlawatem a bakbaketan. Dikan sa met agaw-awiden diay lugaryo, Rowena. Agawidka met a, ta inka sarungkaran dagiti dadakkelmo. Agbakasionkayo iti anakmo. Inton makabakasion ni Romy iti trabahona, Tatang. Apay, masapul a kaduam diay anakmi nga agbakasion? Dimo aya kabaelan nga agbiahe a dakdakayo? Tatang. Agbakasionkayo met a. Amangan no segseggaanda ti panagawidyo. Agbakasionkayo, uray dua wenno tallo a bulan. Natulongan pay met dagiti dadakkelmo iti trabahoda idiay. Tatang? Agsaoka, a. Ay, saan a puro tatang ti isungbatmo. Wen, Tatang. Agbakasionakto no madanon. Ay, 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 dimon itantan. Agawidka itan, wenno inton bigat. Ta addakami met a kadua ni Romay no agawidka. Kaduaenmi pay la ditoy balayyo no kaskasano. Ay, nagrigat a talaga ti awan nagadalanna, ania? Eh, wen a. Awan pangalani ti kuarta, ta awan pension. No dika agmula, awan pangalam iti kuartam. Wen ngarud, nagasat a talaga dagiti di adal. Ta inton bumaket ken lumakayda, agpensionda. Uray agtugtugawda, makaawatda latta iti kuarta. Ngem data ngay, hay, nganga! Naimbag laeng a ta adda met ni Romy nga anakta a mangtultulong kadata. Ngarud a, ti laeng madi, nangasawa ketdin. Maymayat koma no nagbaak laeng tapno awan pampanunotenna a suportaranna. Saan a bale, ta saanda a nagkasar. Adda pay gundawayda nga agsina. Sabagay met ketdi a. Ngem madlaw met nga ay-ayaten unay ni Romy ni Rowena. Kasano ngay nga agsina dagidiay? Ha? Adda siguro ipakpakan daydiay a babai iti anakta. Isu a dina masinaan, lakay. Wen ngarud. Ngem uray no kasta, data koma ti i-priority ni Romy a suportaran. Saan ket a dagidiay nga agina a dina makapkapin-anaw, aha? Wen a? Ha? Padasenna ti dimangted kadata. Ta isidirko amin a rigrigatko idi impasngayko. Agingga a dimmakkel. Agasem, dandaniak natay a nangipasngay kenkuana, ta narigatanak unay. Ket idi ubing ni Romy, apo, nakapampambar nga ubing. Kanayonak a mapuyatan idi, ta agpatpatnag nga isalsalak. Ken adu pay a rigrigatko kenkuana. Isu a rumbeng laeng a tulongan data itan. Ta nay, lumakay ken bumakettan. Baket, marabiianak nga agawid ita, a. Ta ag-overtime-ak nga agpasada. Ala, agsasarunon ti panag-overtime-mo, lakay. Naurnongankan iti puyat. Kabaelak, baket. Uray dikan ag-overtime. Ta umdas met a pagbiagtayo ti matmatgedam iti agmalem. Kurang, baket. Nangruna, ket agpanpanayon da tatang ken nanang iti it-itedko nga allowance-da. Ay, pasensiakan, baket, no mabingbingay ti matmatgedak, a. Awan met gamin sabali a mangtulong kadagiti parents-ko no di siak laeng. Kaasida ket. Awan met pangalaanda iti kanenda, ta saanda met a makatrabaho. Awan met problema iti dayta, lakay. Maawatak. Siak ketdi ti agkiddaw iti pasensia, a, ta ni. Duakami iti anakko nga itegteggedam. Mababainak unayen kenka, lakay. Ay-ayatenka, Rowena. Isu a patpatgek metten ti anakmo. Imbilangkon kas pudno nga anakko. Ay na, diyo puersaen ni Romy no talaga nga awan maitedna kadakayo, kabagis. Maasiankayo koma met idiay kaanakak. Ay, saanmi a puerpuersaen, kabagis. Palpalagipak laeng, ta nay, damagko ket ag-overtime kano nga agbibiahe. Ay, rumbeng la a nayonanna a ti it-itedna kadakami. Awan met yur-urnonganna ket, ta awan met anakda ken ni baketna. Ket, amangan no diay siomanna ti yurnonganda iti pagadalnanto. Ay, saan? Saanna met a kapkapin-ano daydiay nga ubing? Dakami a dadakkelna a ti ipangpangrunanna a tulongan, ta kadaraannakami. Ngem dagidiay nga agina, dina kapkapin-ano ida. Nangruna daydiay a siomanna. Ha? Isu a dika man sumanao no kontraennakto met laeng, kabagis. Nasaysayaaten no ikaemmo laengen ta ngiwatmo. Nagadayo met gayam ti balay diay nagpatulod kaniak. Kapilitan nga itulodko latta, a, ta trabahomi a driver. Mangitulod kadagiti pasaherosmi iti papananda. Saan a mabalin nga agpilikami iti iluganmi. Ne, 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 ne. Sapay pasalog met daytoy kalsada. Ay, nagatinto gasala. Ay, aba, apay ngay, awan metten preno ti luganko. Diak maiturong ti manibela. Matinnagakon iti rangkis. Ah! Ay na! Anakko, ay. Romy, anakko, apay a pinanawandakami iti amam? Apay a napasamak kenka ti kastoy, anakko, anakko, aya? Romy, anakko. Ay na! Patpatgendaka unay, anakko. Saandakami koma pampanawan. Nay. Lakay. Ay, ay. Marigatanak. Ay, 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 ay. Marigatanak nga umakis. Ay, ala. Baybayandak. Ay, agtugawka pay ditoy. Umayka, umayka. Nagsakit ti panangpanawmon kadakami. Ngem awan maaramidanmi no di ti mangaklon iti amin. Nagrigat nga talaga, no. Ipatpategdaka unay. Pumanawka man dita a baytilongon, sika, Ruela. Nanang, dika kundi sangit dita, ta basolmo ti ipapatay ti anakmi. Pinilitmo siguro a nag-overtime. Ta ti kayatmo, adu a kuarta ti irimitna kenka. No saan a nag-overtime, saan koma a napasamak kenkuana ti kasdiay. Saan a pudno dayta, nanang. Pudno! Isu a pumanawka dita. Dika man aginsasangit dita, ta masuronak la a makakitkita kenka. Ha? Dinak koma met pagatapan iti dakes, nanang. Laplapdak ti anakyo nga ag-overtime. Isu ti agpilpilit. Ha? Dika nagsao pay. Ala, pumanawka dita. Ta inka tumulong nga agluto idiay kusina. Siak ti agtugaw dita. Naitabonen ti anakmi. Kasano ngay, Rowena? Agawidkayon a idiay lugaryo ta awan metten ti anakmi. Ha? Saankay met a nagkasar? Ken saanna met a putot ti anakmo. Uray koma no adda anakyo. Tapno adda koma met pakalaglagipanmi kenkuana. Ngem dimon sa met ngamin kayat ti agsikog idi. Naimbag kenka ta adda anakmon. Ni Romy ngay. Dimo pay impaayan met uray maysa la koma nga anak. Nabayagen a kayatmi ti maaddaan iti anak ken ni Romy, Tatang. Ngem saankami met a naparaburan. Kasano ngay, Rowena? Agawidkayo kadin idiay lugaryo? Agbakasionkami pay la siguro, Nanang. Agnaedkayo ketdi idiayen a, ta nay, awan met pagnaedanyon ditoy. Ha? Daydi Romy ti nangipatakder iti balayyo. Isu amin ti naggastos. Awan pulos intultulongmo. Ta awan ket ngarud trabahom. Wen, Nanang. Ammok dayta. Pasensiakan a, Rowena. Saandakayo a pappapanawen. Ngem, dakdakkel ti karbenganmi iti balay daydi Romy. Ta anakmi ket ngarud. Wen, husto ti asawak, Rowena. Awan karbengam iti balay daydi Romy, ta saankayo a nagkasar. Isu a dakamin ti agnaed iti balay ti anakmi. Nanang. Nana, dika man aginsasangit a, Rowena. Aklonentayo koma ti kinapudno. Saan a bale, ta ubingka pay. Patien, makasarakkanto pay iti sabali nga asawaem. Pakiasawaem, kunak koma. Makiasawaka pay. Tapno adda katulongam a mangpadakkel iti anakmo. Sige, Nanang. Tatang, agawidkami. Ngem ikkandakami koma pay iti pawayway a mangimpake kadagiti kagawaanmi. Dagitay labadoyo ti impakeyo, a? Saan a ti la balbalkutenyo a yaw-awid. Unayen ti kasta a namay-anda kadakayo, Manang. Nakakaasikayo met iti kaanakak. Ala, baybay-am idan, Maysa. Pudno met ketdi ti imbagada, a. Awan karbengak iti balay ti anakda, ta saankami a nagkasar. Ay, anian. Ala, saan a bale. Adda met ti balaytayo kada Nanang. Agnaedkayo manen ditoy, a. Wen, ading, ket ipamaysak ti agsapul iti panggedak tapno makatulongak kadakayo. Ay na, saan a dakami ti panunotem, Manang. Ti ketdi anakmo. Ket ikarik a tumulongak para iti panagadal ti kaanakak. Agyamanak, adingko. Ngem diak kayat nga iasa amin kenka ti masapsapul ti anakko. Ta agurnongka met para iti masakbayam. Ay, wen, kumustan diay nobiom? Nabayagen a nagsinakami, manang. Nangasawana iti sabali. Kasta aya? Kasla awan metten planok a maki-boyfriend. Isu a tumulongak laengen kadakayo, manang. Agyamanak, adingko. Pasensiakan a, ta ni, sika met ti adda trabahona. Naimbagto laengen a no makasapulak metten iti panggedak, adingko. Ket, kasano ngarud, baket? Duan ti balayta. Pagnaedanta ngayen? Ay, ket, saggaysata pay la iti balay a, lakay. Na! Ay! Siak ditoy, ta sika idiay balay, daydi Romey. Apay agsinatan? Ay, ket agsinata la iti pagnaedan a. Ken sumagmamano la nga aldaw dayta. Masapul nga adda agnaed idiay, tapno saanen nga agsubli dagiti agina. Ay, wen ania. Ken innakto kasaritan tay manggatang iti balay daydi Romey tapno mailakotaan. Manang, talaga kadi a desididokan nga ag-abroad? Wen, maysa, adingko. Ket pangngaasim, ta dinak koma upayen, ta ni, aprobado aminen a papelesko. Flightko laengen ti ur-urayen. Ay, ania ngarud ngay? Adda ditan. Ngem, no siak la a maysa, uray dika koman umadayo, manang. Maikawakamin a no awanka a kaduami ditoy balay. Ken adda met natalged a trabahok. Makatulongak kadakayo iti anakmo. Saan a mabalin a mangnamnamakami lattan iti tulongmo, adingko. Masapul met nga agagawaak a. Habang napigsaak pay nga agtrabaho. Agunbay-am, ta no makaurnongakto iti pangrugiak nga agnegosio, agawidakton. Ken diakon ag-abroad pay. Lakay, kuartam man. Naibusenna. Na, nangusaram ngay iti kuarta? Ket awan met ginatgatangmo ditoy balay. Aha, ket sika, nangusaram met iti kuartam? Apay nga agdawatka kaniak? Naipaabakko iti sugal. Agpadata. Isu a dinak ung-ungtan, tapno dika met ungtan. Hay, awan ngaruden a tay naglakuanta iti balay daydi anakta. Nakimus aminen. Ay, wen ngarud. Pangalaanta ngay iti igatangta iti kanenta, lakay? Ilakotan ti balayta, ta inta agnaeden idiay probinsia. Pagnaedanta ngay idiay? Adu ti pagiskuateranto idiay. Hello, Manang. Kumustakan? Hello, ading. Ala, adda good news ko kadakayo. Ha? Ania dayta, Manang? Aprobadon ti papelesko. Ag-cross country-ak idiay Canada. Ha? Talaga, Manang? Ala, nagpintasen a damag dayta. Wen, adingko. Ayabam da Nanang ken ti anakko, a. Ta kayatko a makasarita ida. Ibagak met ti good news ko kenkuana. O sige, Manang. Apaw, nagdakkel ti ipapaaramid diay kabsatmo a balayna, anakko. Wen ngarud, Nanang. Balayda iti kaanakak. Ay, apo, makasangitak iti nakaro a ragsakko. Ngamin, diak malipatan ti panangikulasayda idi kenkuana. Gapu ta awan makukuartana idi, ti nagibassit dagiti nakaikamanganna. Ngem ita, napintasen ti biag diay kabsatmo idiay Canada. Wen ngarud, Nanang. Talaga a naayat unay ti Dios. Ngamin, aywananna dagiti tao a maidadanes wenno mairurumen. Ket maysa ni Manang a pinaraburanna iti nabuslon a bendision. Ading, Nanang, alaekon toy anakko, ha? Ay na, maladingitanak ta mayadayon ti kaanakak kadakami, Manang. Ngem maragsakanak met latta para kadakayo a dua. Ay, anakko, agan-annadkayo a dua idiay abroad, wen. Ay, dimo koma baybay-an ti apokok idiay, a. Wen, Nanang. Balong, agsingsingpetka idiay abroad, wen? Wen, Auntie, agan-annadkayo met a ditoy ken Lola. Wen, Balong, dakayo ketdi ken ni nanangmo ti agannad iti papananyo. Agadalka a naimbag idiay, wen? Wen, Auntie. O, ala, ala, agpelleskayo. Ta intayo pay agpasiar, kabayatan ti kaaddami pay laeng ditoy iti anakko. Ag-unwind-tayo man? Intayo ag-beach. Balong, anak. Ayan da Lola ken Antim? Apay a diak makita ida? Dagidiayda man, o, aglanglangoyda. Ay, kunak la no ania't napanandan. Maasiankayo iti kas kadakami. Awan Ha? Adda agpalpalimos, Nanang. Lakay ken baket. Innak ikkan ida ti kuarta. Nagsingpetka metten, anakko. Ammom ti tumulong iti padam a tao. Kasta met gamin ti kanayonyo nga ibaga ken Auntie. Wen, anakko, kasta ti rumbeng. Uray bassit la tulong. Kabsat. Mabiit man laeng, anakko. Kasla mabigbigko dagiti agpalpalama a lakay ken baket. Kasla dagiti dadakkel daydi tatam a Romy. Ha? Umayka, anak. Asitganta ida. Ket ag-bless-ka kadakuada, anakko. Ay na, dakayo daytan, Rowena. Ay na! Ay, pimmentaska met idi medio limmukmegka, balasangko. Agyamanak, Nana. Ay na, isu daytoyen diay anakmo, Rowena. Wen, Tata. Agmanoak, Lolo, Lola. Ay na, nagguapo met toy anakmo, Rowena. Limmukmeg pay. Thank you, Lola. Ket, kumustakayo, Nanang, Tatang? Pasensiakayon a, ngem Nanang ken Tatang latta a ti awagko kadakayo. Ta dayta met ngamin ti nakairuamak. Ay, sus, balasangko. Madlaw nga asensadon ti biagmo, a. Nadamagmi a nag-abroad-ka kano, ket nabayagka idiay Canada. Wen, Tata, ket umayko alaen toy anakko, ta ikuyogkon iti pagilian a pagtrabtrabahuak. Ay na, naimbagka pay, balasangko. Mayaten ti biagyo nga agina. Ngem dakami ngay nga agasawa, awanen ti umiso a pagturturonganmi. Manmanokami payen a mangan, ta awan met pangalaanmi iti kanenmi. Isu nga daytoy, agpalpalamakamin. Umuna ta adu met ti sakitmi nga agasawa. Apay, diay balayyo ngay, Nanang, Tatang? Awanen, inlakomin. Pati diay balay daydi Romy. Ania? Ay, pakawanendakami koma a iti kinaulpitmi idi kenka, Rowena. Ay, mababainak kenka, anakko. Ay, uray siak, mababainak kenka, balasangko. Pakawanennak koma. Awan ti rumbeng nga ikiddawanyo iti pammakawan, Tatang, Nanang. Ta saankayo a ginura. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Ay na, ay, nagsayaatka a tao, Rowena. Ken adtoy, ikkankayo iti paggatangyo iti kanenyo ken pagpa-check up-yo. Ay, nagyamankami, balasangko. Dakkel a tulong kadakami daytoy. Ay na, adu ti pakaaramatan daytoy a kuarta, balasangko. Thank you a talaga. Ken Ibatik ti contact number ko, Nanang, Tatang. Ta no kasapulanyo ti tulong, awagandak laeng. Dikay koma agbain a mangawag kaniak, ha? Ta sidadaanak latta a tumulong kadakayo. Ay na, agyamankami, balasangko. Ay, agyamankami, Rowena. Nagsayaat a talaga ti panagpuspusom, anakko. Ket ulitenmi a ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Awan aniamanna kaniak daydiay, kunak met, Nanang. Lipatenyon ti napalabas, ta mangabaruanantayo manen. Biag ti tao. Siguradoka kadin iti dayta a desisionmo, anakko? Talaga nga agabroadkan? Laglagipem, narigat ti mayadayo iti pamilia. Daytoy laengen ti ammok a pamuspusan tapno maitedko ti kasapulan ti apokoyo, Nanang. Ammoyo met, awanen bibiang ti amana kadakami. Ay, maawatak met ketdi a, anakko. Isu a suportarandak koma iti planok, Nanang. Ikararagyo a sapay la koma, ta naanus ti agbalin a boss mi idiay. Kasta met a kanayon ti ikarkararagko, anakko. Diyonto koma liwayan a bagbagaan ti apokoyo. Nangruna no natangken ti ulona. Wen, adda met ketdi ni adingmo a Freddy a katulongak a mangbagbaga kenkuana. Agyamanak manen, Nanang. Uray kaskasano, nalag-an ti riknak nga umadayo, ta addakayo iti kabsatko a katulongak a mangbagbaga iti anakko. Jomar, anakko, no bagbagaandaka da apongmo, dumngegka, ha, wen? Wen, ammok daytan. Dika koma agbalin a sakit ti ulo kadakuada ken uncle mo a Freddy. Wen, kunak la ngaruden. Dagiti bilinko kenka, dimo liplipatan, ha? Wen, dagullitkayo met, Nanang. Wen a, tapno dimo malipatan. Agadalka a nasayaat, tapno napintasto ti pagbanagam. Kaano ti flightyo aya? Inton bigaten. Okay ngarud. Diyo liplipatan ti agpaw-it a? Wen, agpaw-itak a dagus apaman a maalak ti umuna a sueldok. Mare, ania't pagpupungtotan ni Madam itay? Ay, diak man ammo. Saan a maw-awatan ti ipapaaramidna. Saan a maw-awatan ti moodna. Anusanta lattan a? Ania ngay ket isu met ti boss ta? No mabalin la koma a sukatan ti boss, ania? No siak, anusak ditoy, Mare. Uray naunget, at least, pakanendata ditoy. Wen met ketdi a, saan a kas kadagiti dadduma nga amo nga imutanda ti trabahadorda. Nakunamon, Mare. Ket nalpasen ti impaaramidna kenka? Nalpasen a. Inka ibaga kenkuana a. Amangan no adda pay ipaaramidna kenka? Madamdamanto lattan. Napudot sa pay ti ulona. Amangan no siak ti pagpupudotanna. Narigaten, Mare. Kumustakayo dita, Freddy, adingko? Nasayaatkami latta ditoy, Manang. Ni Jomar, adda kadi dita? Rimmuar met manen. Ania? Napananna? Kas iti sigud a, adda manen iti ayan dagiti barkadana, Manang. Ay sus, awagam a. Pagawidemon. Amangan no agbartek manen idiay. Wen, Manang. Innakto sukonen no madamdama. Agyamanak, ading. Ay wen, agpaw-itak iti package dita Pilipinas. Padaananyonto, adingko. Daytoy ti para kenka, Jomar. Dayta laeng ti impawit ni Nanang, Apong? Kuarta ngay, awan impawitna? Awan kuarta nga impaw-itna. Sumarunonto kano. Unayen ni Nanang. Nag-abroad pay laeng no kasta met laeng gayam. Maawatam kadi ni nanangmo, apok? Sika ti makagapu no apay a nag-abroad. An-anuek ngay dagita? Ket aramatem a nga ageskuela. Nagpipintasto pay dagitoy a bado. Ibagayo man ken ni Nanang nga inton sumaruno, kuarta lattan ti ipawitna. An-anuek koma ngay dagita luplupot ket adu met ti badok. Kuarta ti kasapulak, Apong. Saan a dagita. Kumusta ti panagadalmo, anakko? Mayat latta, a. Saysayaatem, a, tapno makagraduarka, wen? Apay a package laeng ti impawityo? Kuarta ti kasapulak, Nanang. Saan ket a kumkomporme. Agpaw-itakto no agsueldokami. ASAP koma met a, Nanang. Kasapulakon ti kuarta. Bumulodka pay la ken ni uncle mo a Freddy, a, anakko. Oho, diak kayat. Sigurado nga agunget manen daydiay. Pangusaram manen iti kuarta, kunananto manen kaniak, a. Bay-am ta i-chat-konto, wenno awagak laengen. Urayek lattan ti pawityo, Nanang. Diyon awagan ni Uncle ta sumanaonto manen. Sige, urayem ta agpaw-itakto, anakko. Apay a kasdiay met ti panagsasao diay anakmo kenka, Mare? Kasapulanna kano ti kuarta, Mare. Wen a, ngem kasla makaunget pay a mangibaga iti kuarta kenka. Kasdiay a talaga ti panagsasao diay anakko, Mare. Ay. Ipagarupna siguro a nalaka ti trabahota ditoy, Mare. Demanding la unay. Mare. Ungrateful diay anakmo, Mare. Ay, pasensiakan a, ngem madi ngamin ti riknak a nakangngeg. Dinaka pay kinumustan. Kuarta a dagus ti ibagbagana. Ay, kanayonko met a bagbagaan. Ngem kasdiayna met latta, Mare. Ay, sabagay, adda talaga dagiti annak nga uray kasano ti panangbagbagam kadakuada, natangken latta ti uloda, Mare. Ania ti plano ni manangmo ngay, Freddy, anakko? Ag-renew ngata iti kontratana idiay abroad? Kasta met ti kunana, Nanang. Ay, anian. Di pay ket agbakasionen diay kabsatmo. Trabaho lattan ti inintunarenna. Maasianak met ngarud idiay kabsatko, Nanang. Imbag man ta nalagipnak pay laeng. Apay a dikay nangipawit iti kuarta ngay? Nalipatannak sa metten. Ni, saan a kasta, anakko. Adda la napateg a nangusarak iti sueldo. Wenno, addan sabali a pamiliayo dita? Saan koma a ti la at-atapem, anakko. Sika ti makagapu no apay a nagabroadak. Amangan no adda metten kadindinnayo dita. Isu nga awanen maipawityo. Diyo la maibaga ta mabutengkayo. Saan man a ti la ibagbagam, anakko. Ta awan kinapudno dagita. Ken naminsan met la a saanak a nagpaw-it. Paw-itandak ngaruden a, ta ne, naibusen ti kuartak. Nakautangak payen. Ala, ngem pangngaasim a, ta saan koma a bisio ti pangigastosam. Wen, sige ta ne. Adda pay lakadko ita. Basta paw-itandak ta ne. Kasapulak unay ti kuarta. Diak magustuan ti kasdiay panagsasaom iti inam, Jomar. Apay manen aya, Uncle? Respetuem koma met ti inam. Nagalas ti panagsasaom. Kasla saanmo nga ina ti kasdiay a panagsasaom kenkuana. Ania ti madi idiay a? Iti tono ti bosesmo, madlaw nga awan respetom iti inam. Nagsasaoka, kasla sika ti bossna. Nagdawatak laeng iti kuarta, ta naibus ngaruden ti allowance ko. Agtipidka ngamin. Saan a gapu ta adda ni nanangmo idiay abroad, ket aginbabaknangka metten. Inak met daydiay a. Saan a dakes no agdawatak iti kuarta kenkuana. Wen a, ngem kitaem koma met. Narigat ti trabaho ni nanangmo idiay abroad. Dina laeng maidiretso nga ibaga kenka. Ngem iti kinapudnona, marigrigatan ti inam iti trabahona idiay. Awan met ibagbagana a marigrigatan. Dina la maibaga. Ngem ammok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, ken iliw ti kalaban idiay ballasiw a tao. Sige, Uncle. Ta rummuarak biit. Papanam manen? Iti ayan dagiti barkadam a paliwawen? Agraman barkadak, isu kadakayo. Wen a, ta sabalin ti nasumokmo. Dagita met nabisio a tattao ti pakibarbarkadaam. Jomar, agpanunotka koma. Panunotem ti rigat ti inam idiay abroad. Kunak manen. Maulawak, Mare. Ne, ne, ne. Apay manen? Masansan metten ti panagulawmo. Wen ngarud, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado daytan. Aginanaak la biit. Sayang ti kuarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipaw-itko laengen idiay Pilipinas. Ay, kasano no adda gayamen nadagsen a sakitmo? Bannogko laeng daytoy, Mare. Inana laeng ti kasapulak. Sige, Mare. Aginanaak biit. Ituloykonto ti ar-aramidek inton madamdama. Kasaritak laengen ni Madam. Ibagak a madi ti riknam tapno paginanaennaka pay laeng. Saanen. Sayang ti sueldok. Kabaelak daytoy, Mare. Aginanaak la biit. Apay a nagbartekka ngay, Jomar? Apay kadi, Apong? Ti napategak ket nagawidak. Ay na, dita ti pangigasgastosam iti kuarta a pagrigrigatan diay inam. Intedna ngarud kaniak ti kuartakon. No makitanaka ni uncle mo a Freddy ay, diak la ammon. Sigurado nga ungtannaka daydiay. Kanayon met nga ungtannak ni uncle. Napudot a kanayon ti ulona kaniak. Wen a, ta natangken met ngamin ti ulom. Talaga ketdi a kagurguranaka. Isaksakitnaka ni uncle mo. Dina kayat a maisagmakka. Ay na, napatpateg pay ketdin dagita barkadam ngem dakami. Awan pay denggem a sao. Ali a, agpulongkay manen ken uncle, Apong. Tapno ungtannak manen inton agawid. Hello, Nanang. Apay a saan a sungsungbatan ni Jomar ti awagko kenkuana? Ay na, adda manen napananda kadagiti gagayyemna, anakko. Ania? Amangan no mabaybay-anna metten ti panagadalna dita, Nanang. Adda ngamin kuarta nga ipaw-paw-itmo. No mabalin, dimo sobraan ti ipaw-itmo, anakko. Nanang. Nasukir ngamin. Natangken ti ulona. Nangruna no kaduana dagiti barkadana. Uray ni Freddy a kabsatmo, ay na, marigatan a mangdisiplina kenkuana. Ta pasaray sungbatanna met. Ay, anusanyo pay laeng ti anakko, Nanang. Wen, dika madanagan. Ta uray dinakami dengdenggen, agtultuloy latta ti panangbagbagami kenkuana. Agyamanak ta addakayo a mangtultulong kaniak, Nanang. Pakibagayonto ngarud ken ni Jomar a replyanna dagiti text ko kenkuana no agawid dita balay. Kailiwkon a makasarita ti anakko, Nanang. Magustuan la unay ni Madam ti linutom a nateng, Linda. Wen ngarud, kasdiay kano manen ti lutuek inton bigat. Ni, okay ka kadi laeng, Linda? Apay a kasla aglaladutka? Kellaat met ngamin a simmakit ti ulok, Mare. Nini, apay ngay? Ay na, makapadanagka met. Dika pumampanaw iti abayko, a. Amangan no kellaat a matanimmudawak, Mare. Agpa-check up ka ngaminen, a? Idi pay la nga ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulawak. Ha? Ne, Mare! Ala, Jesus, natalimudawen ni Linda. Sir! Madam! Help me! O, ania ngay? Naawagamon ti pamiliam idiay Pilipinas? Ay, o, kua. Wen, nalpasen, Mare. Imbagam nga addaka ditoy ospital? Imbagam ti kasasaadmo? Wen. Sigurado ka, a? Wen, Susan. Ket kasano, agawidka pay ngarud idiay Pilipinas, a? Tapno makainanaka, maawatandaka met dagiti amota. Saanen, Mare. Agpaimbagak ditoyen. Sayang met ti trabahok no sukatandak da Madam. Sayang ti narugiak. Saan met la a kayat ni Madam nga agtrabahoka, a? No kasta ti kasasaadmo. Kuna ngamin ti doktor a kasapulam ti inana. Ta ni, adu ti rumbeng nga agasam. No saanak nga agtrabaho, awan maitedko iti pamiliak. Nangruna iti anakko, Mare. Agad-adal pay laeng ni Jomar. Apay ngay, Apong? Saan metten nga agpawpaw-it ni Nanang? Samo la malagip ita ti inam no awan ipaw-itna a kuarta. Dimonto pay sungsungbatan ti awagna kenka. Iranana met ngamin ti umawag no adda lakadko. Awan pay paw-itna. Ay, ag-chat-ka ketdi kenkuana. Kumustaem met ti kasasaadna idiay abroad. Dakayon, Apong. Naa, talagan sa met nga awan bibiangmo iti inamon. Adda klasek ita, Apong. Awaganyo lattan. Ibagayo a naibusen ta lawasko. Naliwayanna metten ti agpaw-it. No agsasaoka, kasla pidpidoten laeng diay inam ti ipawpaw-itna a kuarta. Maasika koma met kenkuana. Pagrigrigatanna ti kuarta nga ipawpaw-itna kenka. Adda kadi load-mo, Freddy? Apay kadi, Nanang? Awagam man ni manangmo. Madi ngamin diay naitagtagainepko. Adda kano dakes a napasamak kenkuana. Ay, amangan no ania metten ti napasamak idiay kabsatmo. Tagtagainep la dayta, Nanang. Ken maysa, nasingpet dagiti amo ni Manang. Ta kasta met ti kanayonna nga ibaga kadatayo tunggal umawag. Ay, basta awagam man. Kayatko a makasarita diay kabsatmo. Mabiit laeng ngarud, Nanang. Linda, anakko, kumustakan ngay dita abroad? Kaasi ti Apo, sibibiagak latta met, Nanang. Apay kadi? Nay, apay a kasta ta bosesmo ngay? Kasla agkakapsutka met. Saan met, Nanang. Ay, kua, diak la ngamin mabalin a pigsaan ti bosesko. Ta amangan no agunget ti bosko. Ay wen, saanak pay la a makapaw-it ta ur-urnongek ti sueldok. Kaanoka gayam ngay nga agawid? Diak pay sigurado, Nanang. Ngem agawidakto latta. Sige, agpakadaak pay, Nanang, ta busy kami ditoy. Umawagakto manen no awan aramidenmi. Ala ngarud, agan-annadka a kanayon dita, anakko. Linda, agriingkan. Aldawen. Linda! Ni, apay a kastoy ti langa ti kumarek? Linda? Ala, saan sa metten nga aganganges. Linda! Diosko, kaasiam koma ni Linda. Ispalem ti biagna, Apo. Ay, ti nasayaat, ayabak dagiti amok. Hello. Asino daytoy? Siak daytoy, Freddy. Ni manangmo a Susan. Ne, Manang Susan, sika met gayam. Kumusta? Kua, dika koma makmaklaat iti ibagak a. Ngem, ay na. Ha? Apay? Awanen ni manangmo. Natayen. Ania? Saan a pudno dayta, Manang. Ket no kaano la idi nagsaritakami? Nabayagen a masakit ti kabsatmo ditoy abroad. Ngem linablabananna ti sakitna. Inkarigatanna latta ti nagtrabaho nga uray adda rikriknaenna. Nagsakit? Apay a dina imbagbaga a masakit gayam? No kasta, inlimedna ti kasasaadna kadakayo? Kunana met a pinakaammoannakayo. Awan nadakdakamatna, Manang. Dimi ammo a nagsakit. Ta tunggal umawag, kanayonna nga ibaga a nasayaat ti kasasaadna. Dina siguro kayat nga agdanagkayo, a. Awanen ni manangko. Nanang! Apay a pinanawannakami? Linda, anakko. Apay nga inlimedmo ti kasasaadmo? No ammok la a kastoy ti mapasamak kenka, saanak koma nga immannugot nga agabrodka. Anakko! Nanangko! Naitabonen ti inam, Jomar. Agawidtayon. Datayo lat' nabati ditoy kamposanton. Uncle, nagsakit ti barukongko. Ammok ngamin a siak ti rason ti panagabroad ni Nanang. Ammok a ti napintas a masakbayak ti pinampanunotna. Ta uray ammona, dinan kabaelan ti agtrabaho. Inkarigatanna latta, kayatna la a maitedna ti kasapulak. Hustoka, Jomar. Nangato ti arapaap ti inam para kenka. Ket ti pakakonsensiaak, Pinaliwalak dagita sakripisio ti inak. Kuarta laeng ti ibagbagak kenkuana. A diak man la kumustaen met ti kasasaadna. Nagsakit ti mapukawan iti ina, Uncle. Jomar. Kasano a masullitak ti nagkurangak iti inak, Uncle? Kasano a maipakitak ti panagbalbaliw wenno panagsingsipetkon no natay metten ni Nanang? Nanangko! Ala, agrubbuatka, Jomar, ta inka ag-enroll. Ha? Kunak man no agsardengakon nga ageskuela, Uncle, ta awanen ni Nanang. Adda kuarta nga imbati ti inam. Pagadalmo kano daydiay. Kasta ti inlanadna iti suratna, sakbay a natay. Ket pangngaasim a, ta no adal, adal laeng. Dimo lalaokan iti bisio. Wen, Uncle. Promise. Agbalbaliwakon. Diak kayaten ti agbisio. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadalko. Kablaawanka, apok, ay na, nakalpaskan iti panagadalmo, ket nakapasaka payen iti board exam-mo. Wen ngarud, Lola. Huh? Diak mailadawan ti kinaragsakko. Congrats, kaanakan. Naan-anaykan nga inhiniero. Agyamanak, Uncle. Agyamanak unay kadakayo, Lola. Uncle, gapu iti kanayon a kaaddayo iti likudak, nga uray awanen ni Nanang, saandak a binaybay-an. Ket panawenen tapno agsubadak kadakayo, gapu iti kinasayaatyo kaniak. Ay na, saanmi met nga isidsidir dayta. Basta para kadakami, naragsakkami, ta naragpatmon ti arapaapmo, ken arapaap daydi nanangmo para kenka. Ay, wen ngarud, Lola. Sayang. No sibibiag pay koma ni Nanang, masaksianna koma ti bunga ti nagbambannoganna idiay abroad. Ngem imbatinatayo met ngaminen. Nala, dikan agliday, Jomar. Ta patiek a naragsaken ti inam iti sidong ti Namarsua. Wen, Uncle. Ket agyamanak manen kadakayo ken ni Lola. Ikarik nga agingga't kabaelak, tulongankayo. Saankayo a baybay-an. Biag ti tao. Diak la impagarup, Feli. Napimpintaska gayam iti personal, ngem iti ladawan laeng. Agyamanak, Rico. Uray sika, nakatataerka met iti personal. Inayatkan idi agin-innawagta pay laeng iti cellphone. Ad-adda man itan, ta nagkitatan iti personal. Ay-ayatenka met, Rico. Sapay koma ta dinakto lukuen. Sapay koma ta diakto manen mapadasan ti agladingit maipapan ken ayat. Ha? Kayatmo kadi a sawen? Addan immuna a nobiom sakbay kaniak? Wen, Rico. Ngem inallilawnak. Nangasawa iti sabali. Ala, dimon lagipen ti nabalabas. Agragsakka itan, ta nakatumpongka iti lalaki a mangayat kenka iti agnanayon. Sapay la koma, Rico. Wen, ikarik dayta iti batogko a langit. Sikanto laeng ti ayatek, agingga't maudi nga angesko. Kastaak met, Rico. Ne, malem met gayam. Agawidka kadin idiay lugaryo? Saan. Ta malemen, Feli. Sapaekto laengen ti agawid no bigat. Pagturogam ngarud. Pagturoganta kunam a. Ha? Maturogta iti hotel, Feli. Rico, nailaw-antan. Talaga kasta. Ta agayan-ayatta metten. Agkasarta koma pay nga umuna a, sata aramiden ti kaykayatta. Wen, dumtengto dayta, Feli. Agurnongak pay. Bay-am, ta no adda naumdas nga urnongko, dumanonkamin kadagiti dadakkelko. Laglagipem nga impaayko aminen a panagtalek kenka, Rico. Damo pay la a panagkitata. Inrukmakon ti aminko kenka. Dakkel ti panagtalekko kenka. Agyamanak. Ngem dika madanagan. Dikanto lukuen a pulos. Dikanto isukat. Iti dayta kinapintasmo, isukatka? Diakto maaramid dayta. I love you, Feli. I love you too, Rico. Hello, Rico. Hello, Feli. Agturongakon dita lugaryo. Marabiianak a makasangpet, ha? Okay. Nakarubbuatka kadin? Agkitata iti sigud, ha? Bye. Love you. Okay. Innak agpakadan kada Nanang. Papanam aya ket rabiin? Kua, idiay balay da Insan Arlene, Nanang. No diak makaawid, maturogak idiayen. Dimo kadin maipabigat? Rabiin, anakko. Diak mabalin nga ipabigat daytoy, Nanang. Importante ti ibagak kenkuana. O sige, mapanakon. Rico, kasano no agsikogak? Ania ti aramidem? Dimo pay la sasawen ti kasta. Ta adayo pay a mapasamak dayta. Ania't ammom? Amangan no iti namidua a pannakailaw-anta ket agsikogakon. Ne, umawagen ti boss ko. Excuse me, ha. Kasaritak biit ti manager mi. Amangan no ayabannak, ket adda paaramidna kaniak. Daytoyen ti pagbutbutngak. Masikogakon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. No. Belen, ania ti mapaspasamak kenka? Tatang. Masikogka kadi? Kua. Masikogka kunak! Wen, Tatang. Ha? Asino ti ama ti sikogmo? Ha? Ni Rico, Tatang. Asino a Rico dayta? Ayabam ditoy balay, ta kayatko a kasarita. Wen, Tatang. Hello, Rico. Masikogakon. Ania? Masikogka? Wen. Ngem, apay a kasta ti diarmo? Saanka kadi a naragsak ta addanton anakta? Siguradoka kadi a nagtaud kaniak dayta? Ha? Aniaka kadi? Asino pay koma ket sika laeng met ti nobiok? Ngata. Rico? Latiwitak. Ngem pagduaduak a putotko dayta, Feli. Nagsakit metten dayta nga ibagbagam, Rico. Laglagipem a saankan a nasin-aw a balasang idi damota ti nagkita, Feli. Sige, bye! Rico, hello! Apay ngay a kasdiay metten ti ibagbagana? Ania ngay ita? Nakatumpongka iti irresponsable a nobio, Feli. Nanang. Nagloko met daydiay a lalaki. Naammoanna la a masikogka, nagpukawen a kas lasok. Saanen a nagpakpakita ken nagparparikna a pulos. Tatang. Dayta ngamin ket ta nagtalekka a dagus iti daydiay a lalaki. Nagam-ammokay pay koma ngamin a saka nagtalek kenkuana, Feli. Pakawanendak koma, Tatang. Mala, awatentayon ti amin. Ta uray ungtanta ti anakta, adda ditan. Saanen a maisubli ti amin. Ken ditay ammo no pangsapsapulantayo iti daydiay a lalaki. Ania pay ngay? Kapilitana nga aganakkan a balasang, Feli. Paggatasemon ti anakmo, Feli, ta amangan no mabisin. Wen, Nanang. Umaykan, anakko. Naglungpo nga ubing toy apoko ta, lakay. Nagguapo nga ubing. Wen ngarud, nagtangos ti agongda. Immala iti amana, Tatang. Kasta ti agong ti amana. Dina ngarud bigbigen a putot ti anakmo. Karuprupana, kunam pay laeng met. Tatang. Ken mabalin kadi, Feli, dimon sangkadakamat daydi a lalaki ta masuronak laeng. Ha! Saan la nga agpakpakitan? Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Ala, husto daytan, lakay. Kuyogennak man ketdi ta inta gumatang iti sidaen ni Feli. Pagigupenta iti sabaw. Mami, kuna ni teacher ko, siak kano ti top 1 idiay eskwelaanmi. Ay, wow! Ay na, naglaingan ti anakko. I love you, anak. I love you too, Mami. Bay-am, ta no adda kuartak, intanto idiay mall. Agpasiarta. Kalpasanna, gumatangta iti badom. Basta kabaelak a gatangen, a? Gatangenta amin a kayatmo, basta kabaelak. Ha? Talaga, Mami? Wen. Agsingsingpetka wen, agadalka a naimbag. Ania ti kayatmo a pagbalinan, anakko? Aglakoak koma iti store, Mami. Kasla kenka, Mami. Ania? Saan nga engineer wenno doktor? Mandiak, agbantay iti store ti kayatko, Mami. Nagmayat ngamin ti agbantay iti store. Nangruna no adda ti gumatang. Adu ti it-itedda a kuarta. Anian? Ngem uray no kasta, agadalka a naimbag, wen? Aramidek ti amin a kabaelak tapno maipaayanka iti napintas a masakbayan, anakko. Nanang, ag-abroadak sa. Dakayon ti mangbantay iti store ta ag-applyak para abroad. Ania? Masapul pay la kadi nga umadayoka, anakko? Kasapulan, Nanang. Dumakdakkelen ni Marky. High schoolen. Madamdama, agkolehion. Masapul a makalpas iti panagadalna. Saan, Mami. Dinak panawan. Diak kayat nga ag-abroadka. Anak, kayatmo ti makaadal, saan kadi? Wen, Mami. No kasta ngarud, palubosannak nga umadayo. Tapno adda pagadalmo. No diak ag-abroad, saanka a kabaelan a pagadalan iti kolehio. Dinak panawan, Mami, please. Anakko. Sumurotak met kadakayo a no pumanawkayo, Mami. Itugotnak iti papanam. Ala, saanakon nga umadayo, wen. Ha? Agpayso, Mami? Wen, dika kabaelan a panawan, anakko. Yes! Promise mo, a. Wen, basta agsingsingpetka, ha? Agadalka a naimbag. Wen, Mami! Promise! Mami, nalaingakon nga agsukli, ammokon ti agkuenta. Wen a, rumbeng laeng nga ammom, ta no awanak ditoy store, sika ti aglako. Wen, Mami. Nagmayat ti aglako. Koma no kaduata ni Dadik, naragsaktayo koma nga aglaklako. Pinanawannatayo met ngamin. Ay, anakko. Ala, dimon panunoten ti amam, tapno saanka manen nga agliday. Nairuamakon, Mami. Sabagay, okay lang uray awan ni Daddy. Ta addaka met, love na love ka, Mami. Nakarkaro pay a patpatgenka, anakko. Mami! Ay, Marky, anak, dimmagasakon ditoy pagadalanyo. Ta apag-isu a dismissalyo. Agkuyogtan nga agawid. Naggapuam kadi, Mami? Adda la napanko ginatang idiay plasa. Ala, umaykan. Wen, Mami. Ay, nalipatak kayon ti payongko. Innak alaen biit, Mami, ha? Sige, darasem, anakko, a? Wen, Mami. Feli? Rico? Kumusta kayo ni anakta? Pakawannak, Feli. Nakitakon ti anakta. Ket kaing-ingasko la unay. Apay nga addaka? Ken kasano a naammuam a ditoy ti pagad-adalan ni Marky? Nagdamdamagak, Feli. Ken nakaumayak. Tapno umay agkiddaw iti pammakawan kenka. Kasta met ni anakta. Mami? Ni? Asino ti kasarsarita, Mami? Kua. Agguapo ti anakta, Feli. Huh? Ania't ibagbagana, Mami? Marky, anak, isu ti amam. Ha? Kasta kadi, Mami? Anakko, kailiwka unayen. Nagguapoka. Agkaing-ingasta. Ken damagko a nalaingka kano iti pagadalanyo. Sika kano ti maysa kadagiti kalaingan. Feli, mabalin kadi ti umay idiay balayyo? Ha? Please, Feli. Kayatko nga iliwen ti anakta. Nalipatam sa metten ti inaramidmo iti kallabes, sika a lalaki. Pakawanennak koma, Tata. Napuskol ti panagruprupam, ania? Pakawanendak koma, Tata. Nakasaganaak a mangsulnit idi nagkurangak kadagiti aginak. Idi pay la koma nakapanunotka, a? Lakay, ania dayta aya? He, baybay-annak man met, baket. Ta palagipak man daytoy a lalaki. Naamnesansa. Nalipatanansa ti inaramidna iti kallabes. Napuskol ti panagruprupana. Lakay, nakasagana ngarud met a mangsulnit iti nagkuranganna. He! Kasta laeng ti kalakana kenkuana. Reputasion ti anakmi ti dinadaelmo. Dakami ti nagsagsagrap a nakangngeg iti agkakasakit a sarita. Naganak a balasang, kunkunada iti anakmi. Tata, pagbabbabawiak dayta nga inaramidko. He! Pagbabbabawian? Agbabawika, ngem naladawen ti amin. No siak la a maysa, dikan kayat nga awaten. Ania't pangngeddengmo, Feli? Tatang, saan pay a naladaw ti amin. Kayatko met a mabukel ti pamiliami. Ania't kuna ni Marky ngay? Kayatna met nga agsinnubliankami iti amana, Tatang. Ay, siguradoka? Wen, Tatang. Ayabam ngarud, ta pagsasaritaantayon ti kallaysayo. Sige, Tatang. Ket agyamanak no maawatandak. Basta agkarin idiay a lalaki a dinan uliten ti inaramidna. Agyamanka, ta aawatennaka pay la ti anakko. Ta no siak laeng ti masurot, uray saanen, ngem awan ti maaramidak. Kayatna a mabukelen ti pamiliayo, ket sapay koma ngarud, ta dikan agaramid iti maikaniwas. Ikarik, Tata. Tatang, kunamon, ta agkasarkayonton iti anakko. O ania, maikasarmo ngarud ni Feli? Kaano ti kayatyo a panagkallaysa? Kua, ladingitek, Tata. Ngem diak mabalin nga ikasar ni Feli. Ania? Ha? Ania't kayatmo a sawen, Rico? Kua, addan inkasarko. Ngem nabayagen a nagsinakami. Ania? Ay, awan latta gayam! Talaga gayam a napeklanka nga ulbod! Manangalliloka talaga! Nagsinakamin iti babai nga inkasarko, Tatang. Dinak awagan iti tatang! Ibabawik ti imbagak itay! Tata, kunam met laeng! Ha? Awan babainmo talaga! Adda met gayam inkasarmon, ngem apay a naturedka pay la nga agpakita ditan? Nagsinakamin, Tata. Uray pay! Maikasarmo ngarud ti anakko. ket adda met gayamen inkasarmo? Uray agdennakami lattan a, Tata. Ay, pumanawakan! Dinadaelmon ti anakko. Sa ita, pagbalinen manen a kabit. Kasla kabitmo latta, a. Ta adda ket ngarud inkasarmon. Naglaingkan! Ala, pumanawakan! Ta uray ania't mapaspasamak, diak umannugot nga ituloyyo ti relasionyo. Ngem ne! Ha! Uray agsinakayo, itedmo latta ti pagrebbengam iti anakmo. Ta no dika mangted iti suportana, idarumka! Apay a dimo imbaga a dagus kaniak dayta, Rico? Sorry, Feli. Ngem awan kamin. Mabalinta ti agdennakas. Ay, saan a mabalin! Siak ti makalabanyo no ipilityo ti kayatyo. Awan babainmo ketdi a lalaki, ay. Bay-am a ni Feli ti mangeddeng, ta isu ti maseknan. Nangruna ket adda anakda. Feli, ania't makunam? Agdesisionkan. Apay, kayatmo pay laeng daytoy a tao nga uray inul-ulbodannakan? Saanen, Tatang. Kagurgurakon dayta a tao. Inallilawnak idi. Ita, allilawennak manen. Nangngegmo? Isu a pumanawkan, Rico. Diak kayaten a makita ti panagruprupam! Ay na, anakko. Ay na, naan-anaykan nga engineer. Ay na, maysakan a profesional, anakko. Wen, Mami. Ket agyamanak kenka, ha. Sika ti pangisagutak iti balligik. Ta uray nagmaymaysaka a nangpadakkel kaniak, inkarigatam ti mangipaay amin a kasapulak. Agingga natun-oyko ti arapaapko. Ay na, maragragsakanak, anakko. Ngamin, nagbungan ti adu a sakripisiota, anakko. Ket kablaawanka manen. Agyamanak, Mami. Ket ikarik, Mami, dikayto baybay-an. Biag ti tao. Ania ti ar-aramidem ditoy masakupak, sika, Agustina? Apay, umapalka la diay kadagiti nabubun-as a rubuat dagiti mulak a nateng? Ay, saan met a, Manang. Maayatanak laeng a mangbuybuya kadagiti mulam. Bareng kastanto met a ti kinapintas ti bunga dagiti mulami. Bareng makaranatayo iti nangina a presio, Manang. Ay na, dikan sumanao. Malalala. Umadayokan ditoy, ta amangan ketdi no mangpuroska pay kadagiti bunga ti mulak. Ania? Ay, saan met a, Manang. Kunakto met ngamin a saankan a mapan idiay kataltalonan ni manangmo. Ania ngay ita? Pinabainannaka manen? Ay, wen ngarud, lakay. Agbabawiak a napan idiay. Kayat ngamin ni Nanang nga aginnasidegkami nga agkabsat. Dina kayat nga adda dimi pagkinnaawatan. Ngem ni met ngamin Manang Ami ti mangar-aramid iti banag a diyo pagkinkinnaawatan. Ay, wen ngarud a. Isu a siak lattan ti agpakpakumbaba, lakay. Nala, saanta a pagsaritaan dayta a banag. Ti ketdi pagsayaatan dagiti mulata ti panunotenta. Sapay la koma ngarud, ta mairanay ti napintas a presio inton agapittayon. Tapno makabayadta metten kadagiti utangta a nagmula. Dayta met laeng ti ikarkararagko, lakay. Maipada koma a napipintas ti bunga dagiti mulata a kas kadagiti bunga dagiti mula ni Manang Ami. Wen ngarud, dika madanagan. Asikasuek a naimbag dagiti mulata. Agtinnulongta, lakay. Tapno adda pangmatrikula dagiti dua nga annakta. Agyamanak, gapu ta nasayaatka nga asawa. Ay na, pasablogannak man a kunakon. Agtimplaka man ketdi iti kapek, baket. Dimo la kuna. Ah? Talaga naglaing ni baketko, a. Ammom latta no ania ti kayatko no kastoy a malpas ti pannangan. Nasayaat ta simmarungkarka ditoy balay, Ami, anakko. Immayak, Nang, ta itedko toy abastoyo. Apay, kasla adda ibagayo? Ay, kayatka laeng a palagipan maipapan iti kabsatmo, anakko. Na, ta ania kadi manen ti maipapan ken ni Agustina? Awan met madi nga ar-aramidek kenkuana a. Ammok, nadagsen ti daram kenkuana, anakko. Kasano? Ket sipud kaubingmi, isu a kanayon ti nasayaat iti imatangyo, nga awan pay met ar-aramidek a nasayaat. Kanayon a dagiti kammalik ti makitkitayo. Saan met a, anakko. Kayatko laeng nga agbalinka a nasayaat. Isu nga isursurodaka iti rumbeng nga aramidem. Pangngaasim, dimo koma gurguraen ti kabsatmo, ta saan a nasayaat ti kasta. Dakayonto met laeng ti agtinnulong, nangruna inton awanakon. Ta ania koma met ngay ti maitulong daydiay a marigrigat kaniak? Ay na, dimo sawen ti kasta. Dimo koma tagibassiten unay ti kabsatmo, a. Laglagipem a kabsatmonto latta ni Agustina, nga uray ania pay ti mapaspasamak. Ay, Apo Nanang, ammok dayta. No apay ngamin nga isu pay ti nagbalin a kabsatko? Naragragsakak pay koma no sabali laengen ti nagbalin a kabsatko, Nanang. Amay. Noel, kabagis! Dumagaska pay man ditoy balay! Apay kadi, Manang Emily? Papanam, kabagis! Mapanak idiay pantar, Manang. Agaladak kano idiay tapno maprotektaran dagiti naimula a mais ken dadduma pay. Bilin ni Ami. Ay, kasta aya? Wen, Manang. Innak itan, tapno saan unay a napudot ti darang ti init. Ay, ket wen a, adingko. Ngem, asino ti nagpamula kenka? Ni Ami wenno ni Agustina? Ni Ami, Manang. Pinamulaanna amin. Ania? Ngem nagsaritada ngata iti adina? Apay ngay a pati ti kukua ti adina ket pinamulaanna? Diak ammo a kasta gayam. Ti kunana ngamin ket kukuana laeng ti dagayo idiay pantar. Ania? Ay, impaket man ngatan ni Ami ti diak kayat nga ugalina. Ti nasayaat, kasaritam laengen ti anakmo, Manang. Narigat no agawanna ti kabsatna, idinto ta agpadada met nga anakmo. Wen ngarud a. Ay, talaga a kasaritakto ni Ami maipapan iti dayta a banag. Sige ngarud, Manang. Mapanakon, tapno saanak unay maladaw. Sige, adingko. Agannadka iti ipapanmo idiay a. Nangruna ket bumallasiwka pay iti karayan. Agyamanak, Manang. Adu ti kapeyo, Nanang. Agkapekayo kabayatan ti panaginnistoriatayo. Agyamanak, anakko. Ania ti gagarayo? Nakasapsapa ngem immallatiwkayo ditoy balay. Am-ammokayo, Nanang. Saandak nga umay danonen ditoy balay no saan a napateg ti gagarayo. Kua, umayko koma damagen no nagsaritakayo ken ni manangmo maipapan iti dagayo idiay pantar. Ni, saan met, Nanang. Ngem planok a mulaan daydiay iti kamote ken mais. Sigurado ngamin a napintas ti maimula idiay. Ta panaraten daydiay a paset ti daga. Ay, kasaritam ti kabsatmo maipapan iti daydiay. Inton sumarunon a summer ti panagmulam idiay. Ha? Ngem, apay? Sayang met a no saan a mamulaan ita. Awan pagmulaanyo, anakko. Gapu ta pinamulaan amin ni manangmo ti dagayo idiay pantar. Ania? Ay, unayen ni Manang. Talaga a dinak ikabkabilangan a kabsatna. Gapu iti kasdi nga ar-aramidenna. Baybay-am, anakko. Ta siakto ti makisarita kenkuana. Diak kayat nga agririkayo manen nga agkabsat. Saanen, Nanang, baybay-anyon. Anusak laengen ti bassit a talonmi. Ammok ngamin a saan nga agpaabak ti kabsatko. Ket amangan no dakayo ketdi met ti agrikiar. Ngem saan a mabalin ti kasdiay nga ar-aramiden ti kabsatmo. Masapul nga agsaritakami ken ni Ami. Apay nga addakayo ditoy pantar, Nanang? Di met nalakakayon a mabambannog no kasdiay nga adayo ti pagnaenyo. Kayatko la ngamin a penken no pudno a pinamulaam amin a paset toy dagatayo ditoy pantar. Diak ilibak, Nanang. Ngem, ania koma ita? Itedkonto a ti bingayo iti paset a para kadakayo. Saan a kasta ti kayatko a mangngegan kenka, anakko. Ania ngarud nga ti kayatyo nga ibagak, Nanang? Amy, biningayko iti tallo a paset daytoy a daga. Apay a pinamulaam amin? Ayan ngarud ita ti mulaan ti kabsatmo ngay? Kunakto pay ket, Nanang, daydiay manen nga Agustina ti dakdakamatenyo. Ngem tapno ibagak kadakayo, Nanang, pinamulaak amin a paset toy pantar, gapu ta sayang no mabakante. Saanda met laeng nga as-asikasuen, ta saddutda nga agasawa. Kasano koma a maasikasuda ket pinaaladam metten? Nanang! Agpanunotka man iti nasayaat, anakko. Saanka koma nga agbalin a naagum. Nangruna iti mismo a kabsatmo. Agustina! Ni, sika met gayam, Manang. Naimbag man ta immayka ditoy balay? Ita man pay? Manang! Apay nga agtungpaka ngay? Ania't basolko kenka? Dikan agindidaammo! Sipsipka! Ella, diak ammo ti ibagbagam, Manang. Ania kadin dayta a sasawem? Sipud kaubingta, sika nakanayon ti nasayaat kada tatang ken nanang. Agingga ita nga addan bukodta a pamilia, sika latta ti bida ken ni nanang. Ken agingga iti maudi nga anges daydi tatang, sika latta ti bida. Sika latta ti nasayaat. Idinto ta siak, kanayon a dakesak. Ala, saan a pudno dayta, Manang. Atapmo laeng dayta, gapu ta sarado ti puso ken panunotmo. Agpadata nga ipatpateg dagiti dadakkelta. Saan a pudno dayta! Sika laeng ti kaykayat ken ipangpangrunada. Koma, saan laengen a sika ti nagbalin a kabsatko! Ala, saan koma met a kasta ti ibagbagam a, Manang. Agpinnategta koma, ta duduata nga agkabsat. Ta no siak talaga a patpatgenka a kabsatko, Manang. Adu la amin nga ibagbagam! Style mo met! Baket, adtoy ti danum. Uminumka. Agyamanak, Arnel. Ala, husto dayta a panagsangsangitmo. Amangan no dumikar ti sigud a sakitmo. Kakaisuna a nabayag a saan a dimmikdika. Unay met ngaminen ti kabsatko. Kasdiay gayam kauneg ti gurana kaniak. Duduakami nga agkabsat ngem kagurguranak gayam a diak ammo ti gapuna. Baket, nalawag ti kuna ni Manang Amy. Agim-imon kenka. Gapu ta sigun kenkuana, napatpategka kadagiti dadakkelyo ngem isu. Ngem saan a pudno dayta. Atapna laeng daydiay. Ngem ketdi, agpadakami nga impateg da nanang ken tatang. Ala, baybay-amon. Basta pakitaam latta iti nasayaat. No gura ti ipariknana kenka, pariknaam latta iti ayat. Dimo tutupan diay kabsatmo. Ikararagam ketdi tapno malawlawagan ti panunotna. Ania ti ar-aramidem ditoy talon, Amy, kaanakan? Adda kadi masapulmo? Namandarakon dagiti agmulmula iti pagay. Nangyeg metten ni Ising a katulongmo iti meriendami. Uncle Noel, dakesak kadi la unay? Ne, ania kadi dayta nga ibagbagam, kaanakan? Kailimon sa metten dagiti agamam a napan nagbakasion idiay siudad. Uncle. No koma ngamin ta simmurotka met, di nag-enjoyka met koma. Saan a puro trabaho lattan ti sangsanguem. Ikkam met ti panawen ti bagim ken ti pamiliam a. Ngem, dakes kadi ti ugalik, Uncle? Ibagak ti pudno. Ngem sapay la koma ta dinak kagura, balasangko. Sige, Uncle. Ammom, kaanakan, nasayaatka kadakami amin. Malaksid laeng iti kakaisuna a kabsatmo. Ha? Dayta ti pudno, balasangko. Nakasaysayaatka kadakami, ngem saan iti mismo a kabsatmo. Uncle Noel. Isu a ti makunak, ipategmo met a diay kabsatmo. Agpinnategkayo. Dimo gurguraen, ta awan sabali nga agbinnadang no saan a dakayo nga agkabsat. Saan a nasayaat ti manggurgura iti kabsat, ami kaanakan. Naimbag man ta napanunotmo pay ti mangsarungkar kaniak, anakko. Talaga ngamin a diakon makapagna iti adayo. Diak pay ketdin nakitkita diay kabsatmo. Ay, pasensiakayon, Nanang. Makumikomak ngamin, gapu ta madama ti panagapitmi kadagiti bunga ti mais ken bagas ti kamote idiay pantar. Masapul ngamin a maapit dagiti dadduma, ta amangan no matangkenanen dagidiay. Apay, ania ti marikriknayo aya? Masakitkayo kadi? Ipankayo idiay ospital? Gagangay ngatan iti baket a kas kaniak, a. Kumapsuten. Amy, mabalin kadi nga ayabam ti kabsatmo? Kayatko a makita. Kayatkayo a makasarita. Dayta ket ti madi kadakayo, Nanang. Siak ti adda, ngem ni latta Agustina ti aw-awaganyo. Saan la ngaruden nga umay sumarungkar, ngem isu latta met ti sapsapulenyo. Nasayaat ta addaka ditoy balay ni Nanang, Manang Amy. Kayatkayo a makasarita a dua. Ah? Ta ania koma ngay ti ibagam kaniak, sika, Arnel? Nanang, Manang Amy, saan a nakasarsarungkar ditoy ni Agustina. Gapu ta naidaliten. Ania? Apay, aniat makagapu? Dimmigar manen ti sikut a sakitna iti puso, Nanang. Ania? Ay na, diay anakko aya. Ngem apay ngay nga ita laeng nga impakaammom, barok? Pasensiakayo, Nanang. Ay. Ngem dina kayat nga agdanagkayo. Siak laeng ti nagdesision nga ipakaammok kadakayo ti kasasaadna ita. Mariknak ngamin, amangan no saanen nga agbayag ti asawak. Gapu ta dimmigar manen ti sigud a sakitna iti puso. Ay na, ay na, diay anakko aya. Nakakaasi met. Ayan kadi ni Agustina, bayaw? Adda idiay ospital, ipag. Adda ita ti asawak, Nanang, Manang Amy. Nakaturog. Diosko, nagadun a nakakapet kenkuana nga aparato. Nakakutkuttong metten ti kabsatmo, anakko. Ay na, nakakaasi met. Nanang. Nanang. Nanang, Manang Amy. Apay nga addakayo ditoy? Baket, pasensiakan. Ngem karbenganda met a maammuan ti kasasaadmo. Arnel, saan koman a masapul nga impakaammom. Pangaasim, adingko. Agpaimbagka. Ipagpagapum la koman iti pamiliam. Ay na, anakko aya. Pangngaasim, lumabanka para kadakami a mangipatpateg kenka. Ipatpategdaka unay, anakko. Ania ti pampanunotem, Amy? Apay a maikulkulengka? Naguneg ti pampanunotem. Nanang, adu a banag ti naamirisko iti pannakakitak itay iti langa ti kabsatko. Anakko. Kinagurak ti kabsatko iti kallabes, Nanang. Pinagimmonak ngamin. Ngem ita, maamiriskon ti biddutko. Dimo koma pagimmonan ti kabsatmo. Ta agpadakayo nga ipatpategmi iti daydi amayo. Wen, Nanang, maamirisko itan. Nga isu nga inas-asikasoyo unay idi ti kabsatko. Ta adda gayam sakitna. Diak ammo, Nanang. Ay, wen. Sigoden a sakitna daydiay. Ngem dimi la imbagbaga kenka, anakko. Isu a pasensiaka met a no saanmi a naibaga kenka dayta. Wen, nanang, maawatak dayta. Mabalin a mapukawtayo ti kabsatko iti aniaman nga oras gapu iti kasdiay a langana. Milagro ti kasapulantayo, nanang. Mangnamnamaak latta, Ami. Saanak a sumuko. Kayatko pay a makadenna iti napaut ti kabsatmo. Uray siak, nanang. Kayatko pay a makadenna ti kabsatko. Nagadu dagiti nagkurangek kenkuana. Saanak a nagbalin a nasayaat a kabsat kenkuana, nanang. Saan pay a naladaw ti amin, anakko. Tulongannak nga agkararag para iti kabsatmo. Awan imposible iti Dios, Ami, anakko. Wen, wen, nanang. Saan a gapu ta napigsaka manen, ket kanayonem metten ti umay ditoy talon. Amangan no makapadakes iti salun-atmo no kanayonka a mabannog. Ay na, manang, ad-adda nga agsakitak no aggigianak laeng idiay balay. Ken maysa, saanak met nga agbannog unay. Intulodko laeng ti balon ni Arnel a pangaldawanna. Adingko. Ay na. Kunak la no saandakan a makadenna gapu iti sakitmo. Nasayaat a talaga ti Dios, manang. Pinapigsanak manen. Ken saan laeng a dayta ti paraburna kaniak. Nagkappiata payen nga agkabsat. Ay na, wen, adingko. Ket rumbeng nga agpinnategta, gapu ta duduata laeng ket ngarud nga agkabsat. Agrambaktayo gapu iti panagimbagan ti kabsatmo, Ami. Wen, nanang, ket ammoyo, nakaragragsakak. Naglag-an gayam ti rikna no awan ti gurguraen. Wen a, anakko, ket agyamanak met ta nagbalbaliwkan. Wen, nanang, ta rumbeng laeng nga ipategko ti kabsatko. Linipatkon ti kinaagum iti panunotko. Nanang! Manang Ami! Umaykayon a, ta mangantayon. Naidasaren dagiti taraon. Wen, adingko. Ala, nanang, umaykayon. Sige, intayo ngaruden. Pukawen ti kinaagum iti puso ken panunot, gapu ta awan napintas nga itden dayta iti biag ti tao. Biag ti tao. Naimbag nga orasmo, Linda. Umayak man. Ha? Jano? Oh, kumustakan? Apay nga itaka la a nagpakita? Ay, pasensiakan, Linda. Atiddog a salaysayen. Oh, ala, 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 ala. Sumrekka. Ay, agyamanak. Kumustan ti kabsatmo? Ni Florida. Damagko a nabayagen a nagsinada iti asawana. Wen, nabayagen a nagsinada. Ket saan metten a nakiasawa ti kabsatko. Isuna laeng ta nabayagen a natay ni Florida. Ania? Apay, ania ti impatayna? Nagsakit. Nadagsen a sakit ti kimpet kenkuana, ket saanen a naagasan. Manipud nagsinada iti asawana, isun ti nangrugianna a nagsakit. Kasta gayam. Ket ti anakmi, kumustan? Nasayaat latta ti kasasaad ti anakyo. Agtrabtrabaho iti maysa a kompania ditoy siudad. 15 la ti tawen ti anakmo idi natay ti kabsatko. Isu a siakon ti nangpaadal kenkuana agingga a nakalpas iti kolehio. Kasta gayam. Isu nga immayak, ta umayko sulnitan ti nagkurangak iti anakko. Oh, kasta gayam. Kayatko a makita ti anakko. Ah, ala, urayemon, Jano. Ta patiek a paawiden daydiay manipud iti trabahona. Ay, anakko, balasangka talagan. Malagipnak kadi pay? Ha? Ah, wen a. Dakayo ti amak. Ubingak pay idi naudi a nakitaka. Ngem malagipko latta ti rupam. Apay nga addaka? Umaykayo koma kumastaen iti inam. Ngem nabayag met gayamen a natay ti inam. Wen a, ngem apay nga itaka la nga agpakita? Ita ta dakkelakon. Ita ta addan trabahok, saka kundi pakita kaniak. Ay, pasensiakan, anakko. Ngem no saan a naistoria ti inam kenka ti makagapu, ikkannak iti gundawayko a mangibaga iti makagapu. Didak ngamin idi kayat dagiti dadakkel ti inam para kenkuana. Isu a pinagsinadakami. Nakurapayak la ngamin. Ket baknang ti kayatda a pakiasawaan ti inam. Isu a pimmanawak ket nagawidak idiay probinsiamin. No ammom la koma no kasano ti iliwko kadakayo idi. Kayatkayo a makita. Ngem addan asawa ti inam iti daydi a gundaway. Kinapudnona, kanayon ti panagapa da Mami ken daydi Daddy idi. Ta babaero met ni Daddy Rudy. Isu a nagsinada. Ket nangasawa iti sabali ti agsiuman kaniak. Idi kuan, nagsakiten ni Mami. Ket isun ti impatayna. No ammok la koma a kasta ti napasamak, nagsubliak koma a dagus ditoy. Ah, sige, ta aginanaak pay. Nabannogak iti trabahok. Nasapaka ita a simrek ditoy opisina, a, Mara? Wen, ta mabadbadtripak idiay balay, Grace. Ha? Apay? Simmangpet ketdin diay nabayagen a nagpukaw nga amak. Ita ta addan trabahok, sakon di pakita kaniak. Ngem idi ubingak, uray anniniwanna la koma, di pay nagpakita. Ha? Ala, rumbeng la nga agyaman ken agragsakka ta nagpakita kenka. Ammokto met la a kuarta laeng ti habulna kaniak nga anakna. Ay na, no makitam koma ti langana. Nagdungrit a lakay. Pati badona, pisang-pisang. Uray koma, no nagsapatos nga immay ditoy siudad. Saan, ta nakatsinelas pay. Nagrugit pay met diay tsinelasna. Ala, saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam idiay amam, friend. No kasta ti nakitam kenkuana, di inggatangam koma iti gamitna. Ay, saan! Awanto pay naitultulongna kaniak idi agis-eskuelaak. Ni Auntie Linda amin ti naggasgastos idi agad-adalak. Sa ita ta nakalpasakon ket addan trabahok, isu ti agnumar? Saan a mabalin, Grace! Agawidakon, Linda, ket agyamanak iti panangbisitayo kaniak. Awan aniamanna, Jano. Nawayaka latta nga umay ditoy balay iti aniaman nga oras. Ah, pasensiaamon ni Mara gapu iti pannakilangenna kenka. Ngem kasaritakto manen, bagbagaak ti kaanakak. Maawatak ni Mara. Ngamin, adu ti nagkurangak kenkuana. Ngem aramidek ti amin a kabaelak tapno makasubalitak kenkuana, Linda. Jano. Ay, umayakto manen, ta itulodankayo iti nateng ken prutas. Adu ti mulak idiay probinsia. Pagyamanak met a, Jano. Ala, anusam ngarud nga ay-aywen ni Mara. Ta patiek, makapanunotto met laeng daydiay. Ni, addakayo met gayamen, Uncle Jano. Kumusta ngay ti ipapanyo idiay siudad? Mayat, Veronica, anakan. Nasarakak ti anakko. Isuna laeng ta diak nadanon ti inana. Ta nabayag gayamen a natay. Ania? No ammok la kasdiay ti napasamak, sinapulko koma ida idi. Nabayag gayamen a nagsinada idi iti nakiasawaanna. Anian? Ay, awan met ngamin essemyo nga ag-cellphone. Tapno adda koma pangkontakanyo kadakuada idi. Ay, diak mapilit ti bagik nga ag-cellphone. Manaktak la dayta. Wen a, ngem makatulong dayta kadatayo, Uncle. Nangruna no agiinnadayotayo. Ay, saanen, kaanakan. Uray ta agbiagak met nga uray awan cellphone. Ni, nagadu manen ti binurasyo a prutas ken nateng, Uncle. Ania dayta, ilakoyo? Saan. Ipanko idiay siudad, ta itedko iti kasinsinmo. Ay na, kayatko koma met a makita ti anakyo. Ngem, diak met mapanawan dagiti babassit nga annakko, Uncle. Ala, bay-am. Ikuyogkonto nga agawid ditoy. Ah, talaga? Ala man ngarud, tapno maam-ammomi met ti kasinsinmi. Bay-am, ikuyogkonto. Ditoy ti imbaga ni Linda nga ayan ti opisina da Mara nga anakko. Ay, ditoy gayam ti pagtrabtrabahuanna. Ay, nagdakkelen a pasdek daytoy. Ay, agtugawak ditoy ruar. Ta adda met pagtugawan ditoy. Urayek ti iruruar ti anakko. Ta agawidak met la no madamdama. Ay, friend. Adu pay ti nasken nga aramidenta inton bigat. Ay, wen ngarud, friend. Daytan ti anakko. Ay, Mara! Ha? Apay nga addakayo ditoy? Mangibabainkayo? Ay, adda impanko idiay balayyo a prutas ken nateng. Ala, Grace, mapantan. Mabiit laeng. Asino kadi ni Tata? Am-ammom? Saan. Ala, mapantan. Ket sumurotak pay la kenka idiay balayyo. Agpalabasak iti oras idiay, Grace. Mara, apay a dika nagawid idi kalman? Masuronak. Immay ketdin ni Tatang idiay ayan ti trabahok. Naimbag a, ta diay laeng gayyemko ti nakakita kenkuana idiay. Ay, kababain ti langana nga immay idiay. Ha? No kasta, ibainmo ti amam, Mara? Wen a, ta nagdungrit. Ipadlawna nga awan mabalbalinna. Dina pay la idiretso ti kayatna a dumawat iti kuarta. Aniaka kadi, Mara? Saanka a pinadakkel a kasta? Isu a mabalin kadi, respetuem ti amam. Uray aniat napaspasamak iti kallabes, amam latta daydiay. Isu a respetuem. Makapaawan ganas met ngamin, Auntie. Maulawak manen. Annay ko, agsakit ti ulo. Ha? Aniat mapaspasamak kadakayo, Auntie? Auntie, apay a pinanawandak metten? Kasanoak pay itan? Friend, makipagladingitak iti napasamak ken ni Auntie. Agyamanak, friend. Kalaat ti ipapatay ni Auntie gapu iti pannakaatakena. Diak impagarup nga ilaylayonnan ti matay. Auntie. Apay, aniat mapaspasamak ditoy, Mara? Asino dayta nakalungon a lamlamayanyo? Naan-ano ni Auntie Malinda? Grace, mabalin kadi? Sabtem man pay laeng dagiti agsangpet a sangaili idiay ruar. Ay, wen, Mara. Sige ngarud. Ay, ala, sumrekkayo, Tata. Natayen ni Auntie Linda. Ania? Ay, apay, ania ti impatayna? Naatake. Ala, inka agtugawen. Panawandak ditoyen. Wen, Mara. Aniat' planom ita ta natayen ni Antim? Ilakok ti balaymi, ta agsapulak iti sabali a pagnaedak, Grace. Ania? Apay ngay? Diak kayaten ti agnaed idiay, ta agmaymaysaak metten. Agbalinak la a naliday no idiay ti pagnaedak. Ania? Ken tapno mailemmengak ti amak, tapno dinakon masurotan iti sadinoman a papanak. Apay a masapul nga ilemmengam ket amam daydiay? Dika ket agyaman ta adda pay ti amam a nabati a kapamiliam. Natayen ti inam, natay metten ti ikitmo. Ti amam laengen ti nabati a kapamiliam. Kayatmo aya ti agmaymaysa? Ammokto met la a kuarta laeng ti kamat ti amak kaniak, friend. Isu a baybay-amon. Ken makiasawaakon tapno saanak nga agmaymaysa. Uncle, makadlawak a. Saanen a kas iti sigud ti kinaragsak ti rupayo. Kasla kanayonkayo metten a naliday. Ken dikay sa metten mapmapan idiay siudad. Wen, ta diakon ammo ti pangsurotak iti anakko. Ta manipud natay ti ikitna, inlakonan ti balayda. Ket diak ammo no sadino ti pagnanaedanna ita. Ania? Apay, dina imbaga kadakayo ti pagakaranna? Saan ngarud. Ay, awan kontakyo kenkuana aya, Uncle? Awan. Ngem bay-amon. Talaga siguro nga awan pategko kenkuana. Ha? Ngem ikarkararagko a sapay la koma ta maipategnakto met la ti kasinsinmo. Patpatgek unay ni Mara nga anakko. Ala, bay-anyo. Sapulekto ti FB account na, ta siak ti mangkontak kenkuana, Uncle. Ala man ngarud, balasangko. Ket agyamanak. Pumanawtan iti pagababanganta. Ta agnaedtan idiay balay, Mara, honey. Agkasarta pay nga umuna, a. Sata agdenna, Josh. Ket umadani metten ti kasarta. Makalawas laengen ti urayen, agkasartan. Josh. Isu a bunagentan dagiti gargaretmo idiay apartmentmo. Ta agnaedtan iti balay. Agasawata metten iti mabiit. Oh, kumusta ti adda asawana? Kastoy, naragsak, Grace. Nakasingsingpet ni Josh a nakiasawaak. Wen ngarud, friend. Isu a nagasatka ta nakatumpongka iti kas kenkuana a nasingpet. Naimbagka pay. Nakasapulkan iti kapkapnekam a lalaki. Ngem siak ngay, awan pay. Ay na, dumtengto latta a, friend. Saanak met ketdi nga agdardaras, friend. Ta narigat ti agdardarasudos. Sabagay, ubingka pay. Ngem kitaem a, ta amangan no agbaakka. Ah? Ket no kasta ti gasatko a ket, awatek a, friend. Kumusta ti panagpa-check up mo, Mara? Kumusta kano ti sikogmo? Isu gayam a nagdakkel toy sikogko. Ta gayam, singin ti agbalin nga annakta. Ania? Ay, nagsayaaten. Dua a dagus ti anakta, no kaskasano. Wen ngarud, ngem kabaelak ngata nga ipasngay? Kabaelam, sika pay. Ala, dika ngarud agbambannog, wen? Aywanam a naimbag ti sikogmo. tapno nasalun-atdanto nga ipasngaymo. Ay na, naglulukmeg dagiti singin nga anakta, Mara. Dua a lalaki. Naimbag la ketdin, ta nainormalko nga impasngay dagiti singin nga anakta. Ay, makatanggadak koman tapno makatrabahoak manen. Saankan nga agtrabaho. Ta siak lattan ti mangged para iti panagbiagtayo. Diak kayat ti ag-full time, Mami. Kayatko latta ti agtrabaho. Pasensiakan, a. Ngem diak maitalek iti sabali dagiti annakta. Sika ti kayatko a mangtaripato kadakuada. Dikay baybay-an. Ipaayko amin a kasapulanyo kadagiti annakta. Nabayagen dayta nga uyekmo, a, Josh. Di met la agim-imbagan dayta. Wen ngarud. Agimbagakto met laeng. Gagangay la siguro daytoy gapu iti klima. Ay na, agiddaak pay man. Ta mariknak ti nakaro a bannogko, baket. Agsasaruno met ngamin ti panag-overtime mo. Kasano kad a dika mabannog ngay? Apay, kasla marigatanka nga aganges? Ay, saan. Ngem kasla adda nadagsen a banag a nakapandag iti barukongko. Ania? Apayen ngay? Ay, ala. Inka asikasuen dagiti annakta, ta iturogko biit. Ringennakto inton pannangan, ta yinanak laeng biit. Mara, agriingka, Mara. Ne, apay, Josh? Marigatanak nga aganges. Tulongannak. Ay, apayen? Mabiit laeng ta agpatulongak. Itaraydakan idiay ospital. Josh, nakaro met gayamen ti sakitmo iti puso. Nabayagen a sakitko daytoy. Ngem insardengko ti nagtumar iti agas. Ta ti ammok, naimbaganakon. Ngem kimmaro met gayam. Apay ngay a binaybay-am ti bagim? Kasano pay itan? Dika madanagan, ta agimbagak pay. Agbiagak pay iti adu a tawen. Hello, friend. Kumusta? Ita man pay nga immawagka? Grace, ni Josh, awanen. Ha? Awanen nga? Natayen ti asawak, Grace. Ania? Sige, sige. Umayak a dagus dita. Bye. Awanen ti asawak, Grace. Kasanokamin kadagiti annakko? Ay, anian? Nagkas-ang met nga agpayson ti napagteng ti asawam. Ngem, ania ngay? Awanen ti mabalinantayo, Mara. Saantayo a tengngel ti biagtayo. Isu nga aklonentayon ti napagteng ni Josh. Grace. Ala, no kasapulam ti tulongko, addaak laeng ditoy, gayyem. Sidadaanak a tumulong kadakayo. Agpatibkerka koma para kadagiti annakmo, Mara. No adda mayat a mangasawa kenka, makiasawakan, Grace. Total, 2 tawen metten a natay ni Josh nga anakko. Nanang? Tapno adda kaduam a mangbiag kadagiti annakmo. Ta no siak laeng, awan lat maipanamnamak a tulongko. Ta nay, saanak met a pensionada. Ken wen gayam, ipaabangkon diay kuartoyo nga agiina. Ta isu pay a pangalaak met iti igatangko iti maintenance nga agasko. Abangan ti kaanakak. Ay, pasensiakan. Saankayo a papapanawen. Ngem no kayatyo, agkakasilidtayon kadagiti appokok. Uray ta medio nalawa met ti silidko. Sige. Ta no adda wayak, agsapulakto iti pagabanganmi, Nanang. Sika ti nangibaga iti dayta. Isu a makaammoka, Mara. Nakaturogen dagiti annakko. Bassit a siled toy inabanganmi a pagyananmi. Ngem, okay laeng. Maymayaten ti kastoy. Ngem ti makikuartokami iti istrikto ken suapang a katugangak. Manipud natay ti asawak, nagbaliw metten ti pannakilangen ti katugangak kaniak. Isu a nasaysayaaten no lumasinkamin. Oh, diak pay makaturog. Agselponak man pay laeng. Pangal-alaak iti turogko. Ne, adda met gayam nag-message request kaniak. Ita la a malukatak daytoy, a. Ne, asino ngata daytoy? Hello, insan. Ni Veron daytoy a kasinsinmo. Kaanakan ni tatangmo a Jano. Ha? Kasinsinko kano? Replyak man, ta damagek no kumustan ni tatang. Nice meeting you, kasinsin. Kasta met kenka, kasinsin. Annakko gayam dagiti kakaduak. Ni tatang, ayanna kadi? Ala, umayka. Mapantayo iti ayanna, Mara. Kailiwkon a makita ti amak. Ta nabayagen a saankami a nagkitkita. Ala, mapantayon iti ayan ni tatangmo, Mara. Mabiit man laeng, insan. Apay ngay a kamposanto met toy immayantayo? Adda ita ti pantion ni tatangmo, Mara. No kasta? Wen, Mara. Natayen ni Uncle Jano. Ania? Tatang! Apay ngay a dinakami inuray kadagiti appoko? Kunak no masangpetandaka tapno makapagkiddawak koma iti pammakawan kenka gapu iti impakpakitak iti kallabes kenka. Ngem natayka met gayamen. Diakon naipakaammo kenka ti ipapatay ni Uncle. Ta dimo met ngamin linukatan ti chatko kenka, Mara. No kaano pay a naamirisko ti biddutko, a kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti amak. Ken agdedennakami koman kadagiti annakko. Ngem awan met gayamen. Tatangko, pakawanennak koma. Adtoy dagiti papeles ti daga daydi Uncle Jano, insan. Imbilinna kaniak dayta. Sika kano ti pangtedak iti daytoy, ta sika ti mangtawid iti napanawanna a sanikuana. No kasta, adda sanikua ti amak? Adda, Mara. Nalawa ti napanawanna a daga. Idi baro pay ni Uncle Jano, impamaysana ti nagtrabaho. Nag-abroad, ket idi nakaurnong, gimmatang iti sinukayna a daga. Agingga nga immadu ti urnongna ket gimmatang manen iti nayon ti dagana. Ania? Ay, kinapudnona, insan. Sika ti sangkadakamatna. Para kano kenka ti panagsalukagna. Tapno masulnitanna kano ti nagkuranganna kenka. Diak la impagarup a kasta ti kinasingpet ti amak. Ad-adda nga agkapsutak gapu iti pannakakonsensiak. Agbabawiak, ngem kasano a masulnitak ti nagkurangak no awan metten ti amak? Tatang!